Bakunzi ba Peace International TV, inyuma yo kuva ku muganga yitwa Jackson, hari umumama twasanze hafi yiwe, niwe twagomba guha ijambo gatoyi tugire icyo tumubaza. Mama, ni sawa? Ni sawa. Mbega mwitwa gute? Je nitwa Uwimpuhwe Jeanne. Uwimpuhwe Jeanne, hari umuganga batubwiye yitwa Jackson, uramuzi? Ndamuzi cyane. Yego. Uramwemera? Yo cyane, kuko narahivurije kandi narakize, nicyo gituma muzi kandi ndamuzi neza. Wahivurije iki? Bwa mbere natanguye kurwara asima. Asima yari kumwe n'ama sinusite, ca ndagenda baramvura, kandi nari ndembye, imvura iguye sinava mu nzu, ariko ubu ni sawa, ibikoti sincambara. Nasuye kuhivuriza amaso. Amaso nayo baramvura, nangeze ku rwego kuko nobagwa ijisho rimwe ngaho, urabona ko n'ubundi umengo karimwe akantu gatoya katarahera, ariko amaso ubu narakize. Nari maze kwambara amarori y'ubwoko butanu, nayambara amezi 6, amaso bigaca byanka, ariko ubu amarori narashyize hasi, ipompo ya asima narashyize hasi, n'ukuri ndabashingira intahe kabisa. None iyo asima wivuje, wari wagiye kwa muganga uriyipimisha barayitora, byagenze gute? Narinze ndonka ipompo ntarivuje, narivuje birakomera, imiti nayamako, ariko byari byaranse. Sinzi, umugenzi yaje kundaba ngwaye, aca arambwira ati ngo ndakurangira ahantu mu mirango ya kabiri ku 13, aca aranzana, baca baramvura. Emwe, ubu n'ukuri. Uriruka. Yo, n'akabido k'amazi sinashyira ku mutwe, ariko ubu buzima ndarondera ukuri kwamye. Ni iki kintu wobwira abandi bantu kumbure bagwaye bataramenya uyo muganga? Abantu bataramenya uwo muganga, icyo nobabwira ni ukuri nibaze buke buke, baze nka ku 13 bipimire barabe, kuko ibyo ubwiwe n'uwundi muntu ntiwoshobora kubyemera. Naje mvuga ntibyawe byose, aho ngeze barampenda, ariko nabonye ari ukuri. Ni ukuri, ni abantu bitaho abantu, icya mbere bakakumviriza kandi bakakuvura by'ukuri, bakakuvura bakagukurikirana. Ndibuka ko bambwiye ati uraca ugenda kwa muganga wipimishe urabe aho amageza ageze ku maso. Bambwiye ati amaso yawe ntakibazwe, kuko ijisho ryari ryarabyimbye akantu umengo ni inyama, ariko karaheze. Ubu unye ndameze neza, ndashima Imana yo mu ijuru n'Imana yahaye abo baganga ubuhinga bwo gukoresha kugira ngo batuvure. Gusa n'abandi baze, uburwayi yasimaze nicyo kintu cya mbere cyari kingejeje kure, hamwe n'amaso, baze barabe n'abarwaye izindi ndwara, imitima ngo baravura, estomac. N'ubundi ku miti ya estomac bampaye, ubu ndashobora kurya akajumbu, agatoki ndarya, ahandi indya yanjye yari uturaya gusa. Yego. Reka tugushimire kuri uwo mwanya uduhaye. Yego, murakoze namwe. Sawa sawa, wakunze wa Peace International TV, uwo mudamu twari kumwe aheje gushingira intahe umuganga Jackson. Murumva yuko atari ibintu vya fake fake. Reka tubasabe mwese mwese kugira ngo mumwiture ashobore kubafasha. Mwari kumwe rero na Pacifique, bye bye.